kardus penyok ya, paketan dari Vistar Grosir. Cuman ini kok penyok kayak gini kardusnya, nggak tahu untuk nasib isinya ya, kita cek saja ya. Oke, dalamnya gimana? Kalau remuk saya retur ya, karena bukan tanggung jawab saya ini dari kurirnya saya udah dapat seperti ini keadaannya. Oke, tuh penyok. Oke, tuh nggak tahu dalamnya, kita cek saja langsung. Mudah-mudahan tidak pecah ya, untuk screennya ya. Mudah-mudahan tidak pecah. Bismillahirrahmanirrahim. Patah enggak ini? Mengenaskan. Masih ya, mudah-mudahan nggak patah. Cek satu ya, kayaknya butuh nih, butuh ya, butuh, semoga berfungsi ya. Kalau TC alhamdulillah masih butuh. Oke, ini yang C3 terus ini C7 ya. C7 masih utuh ya, mudah-mudahan berfungsi. Itu aja ya. Di sini ada tulisan bonus apa ya, nggak ada bonus. Oh, bonus ini ya, apa namanya, buat itu ya, buat ambil SIM card ya, jarum. Oke, makasih ya untuk bonusnya, semoga ini nggak bermasalah untuk tes ini. Oke, gitu aja ya. Alhamdulillah barang utuh, tapi untuk apa namanya, uji coba fungsi atau enggak belum bisa ya, besok mungkin ya kita lanjutkan. Cuman kardusnya penyok kayak gini tuh. Oke, terima kasih unboxingnya, semoga barokah dan bermanfaat barangnya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.